Silentium. Ami, dans un moment de doute et de détresse, j'écrivis la boutade amère que voici. Mon âme, où vous lisez, toujours vous intéresse, et des grands vers charmeurs vous aimez la caresse. Sans trop hacher la tête, écoutez donc ceci. Le Verbe, notre orgueil, nous égare et nous leurre. C'est dans un jour maudit qu'il nous fut révélé. Le cœur n'a pas de mots, il chante ou bien il pleure. Il vibre pour jamais d'un soupir qui l'effleure. Hélas, depuis Babel, nous avons trop parlé. Nous avons gravement prononcé des syllabes qui troublaient nos cerveaux et signifiaient peu, en caractères grecs, égyptiens, arabes, enfermant l'infini, comme nos astrolabes, en des chiffres crochus, enferment le ciel bleu. Nous avons profané dans nos langues vulgaires le secret de notre être inexpressible et doux, ce secret que sans doute on a compris naguère, lorsque, innocent encore de ses premières guerres, l'homme sur son champ noir menait ses grands bureaux. Le champ fumait d'amour sous l'aube rose et tendre. Un désir éperdu de produire gonflait la lèvre des sillons, et l'on pouvait entendre, comme un bruit de baiser s'élever et s'étendre sur la cime des bois, lorsque le vent soufflait. On sentait palpiter la vie intense et neuve, dans les veines du sol, les antres et les nids. Le berger, près de l'onde où le troupeau s'abreuve, songeait à deux yeux clairs plus limpides qu'un fleuve, qui le verrait rentrer de ses travaux finis. Tout germait, tout croissait dans l'aurore dorée, tout aimait. Par l'amour triomphant du néant, la nature venait de saisir la durée. La génération, formidable et sacrée, livrait au couple humain tout l'avenir béant. Il nous fallait rester, rudes fils de la terre, purs, orgueilleux et nus, et soumis au destin. De l'univers profond respectant le mystère, il nous fallait, plongés dans un silence austère, devant l'immensité courber nos fronts hautains. Mais nous avons parlé, nos bouches sacrilèges ont fait des créateurs, des jeunesses, des dieux. Leur souffle a corrompu nos plus beaux privilèges, et mêlé d'espoirs faux, d'erreurs, de sortilèges, même l'âpre grandeur des éternels adieux. Notre rôle ici-bas, notre rôle superbe, n'était-il pas de vivre, vivant, d'adorer le soleil, la femme et le brin d'herbe, l'enfant, l'étoile d'or, les lys, le flot, la gerbe, les cieux, mais sans jamais pourtant les implorer. Qu'aurions-nous demandé que la bonne nature n'ait pas placé déjà sur nos riants chemins, quand nos rêves risquaient l'immortelle aventure? Nous ont-ils peint là-haut, pour l'extase future, quelque chose de mieux que nos bonheurs humains? Non, nous devions serrer sur nos chaudes poitrines, pendant le jour béni qui nous était prêté, nos charnels amours, fragiles et divines, créatrices amour, où seules nos doctrines, malgré l'enfantement, ont mis l'impureté. Puis nous devions mourir, fermés à la lumière, si douce des matins nos yeux reconnaissants, un suprême regard, plein de candeur première, enveloppant les fils, l'épouse et la chaumière, tout ce qui fait nos cœurs joyeux et frémissants. Quel désir, quelle crainte eût ébranlé notre âme, quel juge ou quel sauveur pouvions-nous invoquer? Nos devoirs, ce qu'un ordre universel proclame, ont, pour l'esprit subtil et pour les sens de flamme, des charmes si puissants qu'on n'y saurait manquer. La nature n'a pas commis à nos morales le pouvoir de hâter son auguste action. Nos gestes sont les siens. Les ombres sépulcrales n'ont point de rouge en fer au bas de leur spirale. L'œuvre utile avec soi porte sa sanction. Ce qui doit être fait est bon et simple à faire. De quoi serions-nous donc alors récompensés, puisque la douleur suit le mal qu'on préfère, et qu'elle est pour nous seuls, par-delà cette sphère, quel courroux frapperait de pauvres insensés? Oh, superstition obscure et sanglante, sacrifice hideux fumant au bord des flots, longue procession de victimes dolentes, chaînes, croix et carcans et chasteté brûlante, vous avez pour toujours éveillé nos sanglots. Comment vous effacer jamais de nos mémoires? Il nous faut remonter tous vos sentiers maudits, saigner tous vos tourments, lire tous vos grimoires, car vos crosses, vos clés, vos chasubles de moire cachent encore le seuil de nos vieux paradis. Ô nature, nature, ô,
Dis, tes bras de mère s'ouvriront-ils encore pour tes fils révoltés? Nous voulions t'arracher notre vie éphémère, mais nous y renonçons. L'épreuve est trop amère, et nous tombons, martyrs de nos divinités. Pour naître, nous quittons tes entrailles fécondes. Pour vivre, il faut ton air qui joue en nos poumons. Il faut tes fruits, ton blé, la fraîcheur de tes ondes. Pour aimer, il nous faut les caresses fécondes. C'est aussi sur ton sein que nous nous endormons. Avons-nous tant parlé pour découvrir ces choses? 100 siècles ont passé. Le jour est-il plus beau? Paraît-il dans les nids plus de métamorphoses, plus d'étoiles au ciel, plus de feuilles aux roses, puis que nous restons penchés sur un tombeau? Quoi? Mourir est-il donc un problème si sombre? N'est-il point de splendeur dans un couchant vermeil? Tout s'éteint, douce loi. Pendant les nuits sans nombre, alors que nous fermions nos paupières dans l'ombre, nous est-il arrivé de craindre le sommeil? Apprendrons-nous enfin à garder le silence, à demeurer muets devant les morts pensifs? À quoi bon tant de mots, lorsqu'avec violence, la passion en nous se déchaîne et s'élance? Nos plus informes cris sont les plus expressifs. Que valent nos discours, en supposant un être, un monstre, un malheureux, qui n'eût jamais aimé, et qui, voulant un jour à cette aurore naître, dans des livres choisis chercherait à connaître les douloureux bonheurs dont le monde est charmé? Sentirait-il, du cœur confus de nos paroles, monter le frisson fou qui dévore la chair, et l'éblouissement qui met des auréoles blanches autour du front riant de nos idoles? Serait-il tout le prix de ce qui nous est cher? Non, ceci ne s'apprend qu'au fond des yeux sans voile, dans les bras enlacés, dans les cœurs unis, dans les torrents de feu qui parcourent nos moelles, pour savoir ce qu'on doit savoir sous les étoiles. Fermons le livre obscur et regardons les nids.